eso represento los latinoamericanos. Mucho graffiti, claro que soy mi hermano. Yo soy DCP, puro arte boliviano. Yo, en el gringo no lo ves, yo lo rasco. Este atasco, lo que se escabulla, mándale el cabo a vos que huya. ¡Por si llamas a la patrulla! Que en esto ya son parrafadas. No me tapo la cara, no le tengo miedo a nada. Te explico, yo estoy pintando la rotonda. La gente cuando me ve que la diviso con sombra. La gente me ve pintar y se asombra. El maricón pide permiso para pintar una bomba. Ya. Bomba ni 8/4 te voy a improvisar, porque traigo 100 estilos para improvisar. Esa es la palabra y amenaza. Hice un graffiti ilegal, puto, y era en tu casa. Era en mi casa, era en mi aldea, era en mi casa para la gente que rapea. Un graffiti con barrio sale bien de adevera. Solo si yo pinto y él me lo fondea. Y él me lo fondea. Mira cómo traigo la palabra, se rapea. Él me lo fondea, que la improvisación. Asesino neta en el spray. ¡Se lo aspiró! Esta rima que salió, en serio me la tira, hasta con el olor. Te lo explico, a este imbécil no me daña el olor. Este montaña y yo pinto con color sexy. ¡Todo el graffiti! Conmigo desde 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ¡Sí! ¡Público! Ya. Me tiras de drogadicto y tienes de junkie face. Te miro a la cara, pareces un zombie en The Walking Dead. Yo en la esquina de gira como Jordan en el 93 y sigo siendo la envidia porque sueno más callejero con Big Box de Doggy Fresh. Yo estoy aquí, me siento en la calle, bien mi pana. No estoy perseado de que me agarren los canas. Por eso ahorita yo te pongo de rodillas. Que esto es hardcore como Puente Alto o Pasillos de la Villa. Yo, este se cree el hardcore, pero yo soy más hardcore que un Simo en Concepción. Que dijiste en el hip hop, nadie conocía tu ciudad, ahora conocen mi nación. Te voy a improvisar, porque Lola va a caer, yo te voy a rapear. Aquí también es hardcore, te voy a rapear. Soy más hardcore que el Octubre Negro de La Paz. El Octubre Negro lo celebra como el Oktoberfest, pero se cree rapero, ahí no hay nada que ver. Le tiro a Teorema, Teorema, yo tengo que matarte porque ya te vive un hijo y mira cómo lo mandaste. Decepcionaste. ¿Para qué vas a ir a Chile? De nuevo lo cabo. ¿Para qué vas a ir a Chile? ¿Para perder en octavo? Voy a Chile para fijar mis esquiles, para vacilarla siempre, porque estos son mis esquiles. Para alguien que hace beatbox con el scratch de Killer, si voy a Chile, te lo juro que no es para sacarme fotos con todos los giles. Me saco fotos porque la acepto, que los otros son mejor, porque tengo humildad, de nuevo por adelante, que mi ego más que él nunca va por adelante. Volvamos a la tarima, por la decisión.
Bueno. Es nuestro representante, pero su nivel de todos hoy día se ha demostrado y así va a ser para Bolivia y para el mundo.